Croeso nôl. Yn y fideo hwn, da ni yn mynd i edrych ar sut i drin ein data yn SPSS cyn i ni fedru ei ddadansoddi. Felly, i'ch atgoffa chi, mae SPSS yn gweithio chydig bach fel Excel, felly mae gen i gelloedd gwahanol yn data view sydd gyda data yn nhw. Iawn? Yn data view hefyd, mae gen i golofnau gwahanol, a mae'r colofnau hyn yn cyfeirio at newidynau. A wedyn mae'r rhesi ar gyfer pob cyfranogwr. Iawn, felly'r rheol yn SPSS ydy fod un rhes yn gyfatebol i un cyfranogwr. Wan, dwi'n gweithio gyda data sydd wedi cael ei wneud fyny yn fama, felly dwi wedi creu y data hwn, a'r senario ydy bod fi wedi casglu data gan 40 o unigolion. Mae 20 ohonyn nhw yn fyfyrwyr, a mae 20 ohonyn nhw yn bobl sydd ddim yn fyfyrwyr. A dwi wedi gofyn iddyn nhw nodi sawl uned o alcohol maen nhw'n yfed yr wythnos. Felly dyma beth sydd yn cael ei ddangos yn y data yn SPSS. Ond heb y cyd-destun yna, fasach chi'm yn gwybod beth sy'n mynd ymlaen yn fama. Iawn, oherwydd dydy'r data ddim yn deud hynny wrthych chi. Dyn ni'n gwybod fod y golofn gyntaf yn deud wrth ni amdano cyfranogwyr, oherwydd mae gan y golofn hwn y label cyfranogwr. Ac os dyn ni'n mynd lawr, dyn ni'n gallu gweld, iawn, mae 40 o gyfranogwyr yn y data hwn. Ond does na ddim enw sy'n hwyrol ar y golofnau eraill, felly dyn ni'n gwybod be mae heina yn cynrychioli. Dyn ni'n gwybod be mae'r data yn cynrychioli chwaith. Wan, mae'r ail golofn, mae'r golofn hwn yn cynrychioli sawl uned o alcohol mae unigolion yn ei yfed bob wythnos. A mae'r drydedd golofn yn deud wrthyn ni pa grŵp mae'r unigolion hyn yn. Felly mae 1 yn cynrychioli myfyrwyr, a mae 2 yn cynrychioli y grŵp rheolydd, felly unigolion sydd ddim yn fyfyrwyr. Ond fel dwi'n deud, dydy'r wybodaeth yna ddim ar gael ar hyn o bryd. Di SPSS ddim yn gwybod beth yw'r data, ac os ydych chi'n gadael ac yn dod nôl mewn misoedd, fysach chi ddim yn gwybod beth yw'r data chwaith. Felly mae rhaid iddyn ni roi y wybodaeth yma yn SPSS. Os ewn ni i variable view, dyma lle dyn ni'n gallu gwneud hyn. Iawn, felly, dyn ni'n gallu gweld, mae'r rhes gyntaf yn fama, mae gan ni'r enw cyfranogwr, mae'r rhes gyntaf yn cyfeirio at y golofn gyntaf yn data view. Felly, mae'r ail res yn variable view yn cyfeirio at yr ail golofn yn data view, a mae'r drydedd res yn variable view yn cyfeirio at y drydedd golofn yn data view. Felly, oedd yr ail golofn yn data view yn cynnwys yr unedau o alcohol oedd y cyfranogwyr yn yfed yn wythnosol. Felly, dyn ni'n mynd i roi enw ar y golofn hwn. Dyn ni'n mynd i alw fo'n unedau alcohol. Wan, dwi'n mynd i dderbyn yr ateb hwn, ond mi newch chi sylwi bydd na neges yn dod fyny yn deud bod rhywbeth yn anghywir yn fama. Iawn, felly os dyn ni'n clicio ar y golofn, ar yr rhes nesaf, newch chi weld, dyn ni wedi cael neges fama yn deud variable name contains an illegal character. Wan, y rheswm dyn ni wedi cael y neges hon ydy am fod SPSS ddim yn gallu prosesu bylchau neu space. Iawn? Felly, diolch bwys be ydych chi'n gwneud drwy gydol SPSS, ydych chi'n methu defnyddio bylchau. Felly, yn lle cael bwlch rhwng y geiriau, dwi'n mynd i gynnwys underscore. Iawn, so unedau alcohol. A mi wneith SPSS derbyn hwn. A wedyn, y drydedd golofn yn data view, oedd hwn yn deud wrth ni os oedd yr unigolion yn y grŵp myfyriwr neu yn y grŵp rheolydd. Felly dwi'n mynd i alw'r golofn hwn yn grŵp arbrofol. Felly os ewn ni nôl i data view wan, be nawn ni weld ydy fod enwau y colofnau wedi ei diweddaru.
Felly mae gen i golofn ar gyfer y cyfranogwyr, mae gen i golofn ar gyfer yr unedau alcohol, a mae gen i golofn ar gyfer y grŵp arbrofol. Mae yna dal chydig o wybodaeth da ni angen deud wrth SPSS yn benodol ar gyfer y grŵp arbrofol. Felly, ar hyn o bryd, mae gen i'r rhifau 1 a mae gen i'r rhifau 2 yn y golofn hwn. Ond, does na ddim ffordd o ddeud wrth SPSS be mae'r rhifau hyn yn cynrychioli ar hyn o bryd. Ag, tas ni'n gadael hwn fel mae o ac yn dod yn ôl mewn wythnosau, fysa ni ddim yn cofio be mae 1 yn cyfeirio at a be mae 2 yn cyfeirio at. Felly, da ni'n mynd i ddeud wrth SPSS drwy ddefnyddio y golofn values yn fama. Felly, os ewn ni i'r gell sydd yn y golofn values ac ar gyfer rhes rhif 3, newch chi sylwi fod yna focs yn fama, a da ni'n mynd i glicio ar y bocs hwn. A mi fydd yna ffenestr yn dod fyny o'r enw value labels. A be da ni'n mynd i wneud ydy, da ni'n mynd i glicio ar y botwm plus yn fama, a da ni'n mynd i ddeud wrth SPSS. Alright, y gwerth oedd 1, a'r label ar gyfer hwn ydy myfyriwr. Iawn, felly mae hwn yn deud wrth SPSS, os ti'n gweld yr gwerth 1 yn y golofn hwn, mae hwn yn golygu fod yr unigolyn yna yn y grŵp arbrofol myfyriwr. A wedyn, da ni'n mynd i glicio ar y plus eto, a da ni'n mynd i ddeud wrth SPSS be mae'r ail rhif yn golygu, be ydy'r rhif 2. A'r label da ni'n mynd i roed ar gyfer rhif 2 ydy rheolydd. Iawn, oherwydd hein ydy'r grŵp rheolydd. A da ni'n mynd i glicio ar OK. Iawn, felly, nawch chi weld dwan fod yna wybodaeth yn y gell hon. Os awn ni nôl i data view, does na'n byd wedi newid ar hyn o bryd. Iawn, da ni dal yn gallu gweld 1 a 2, ond pan fydd ni'n gwneud dadansoddiad, yn yr allbwn, mi fydd o'n deud wrthych chi 1 ydy myfyriwr, 2 ydy grŵp rheolydd. Hefyd, os ydych chi'n gweld y botwm yma yn fama, mae o efo rhif 1 a'r llythyren A, a mae yna saethau yn nhw. Os ydych chi'n hofran arno fo, mae'n deud value labels. Os dwi'n clicio ar y botwm hwn, mae o'n newid y rhifau i ddeud myfyriwr a grŵp rheolydd. Felly mae hwnna'n gallu bod yn handi iawn os ydych chi eisiau helpu i gofio pa grŵp mae pawb yn. Wel, y rheswm dyn ni'n gwneud o fel yma, felly dyn ni'n rhoi rhifau yn data view a wedyn yn rhoi label ar ei gyfer nhw yn variable view, ydy achos dydy SPSS ddim yn gallu dadansoddi geiriau. Iawn, felly mae rhaid i ni wneud yn siŵr fod y gwerthoedd yn data view yn rhifau. Iawn, dyn ni'n methu rhoi text yn data view oherwydd fydd SPSS ddim yn gallu ei ddadansoddi. Felly dyna pam dyn ni wastad eisiau gwneud yn siŵr mae'r rhifau dyn ni'n cynnwys yn data view.